tangata o iai le atua o Iakopo e whai mona fisosoani. O iai lona wha moe moe iai Iova lona atua. O le na whai ale langi a toa male lalolangi. O le sami ma mea uma o iai. O le na te tausia le wha maoni e wha wawau. O te taritonu le nea fiafi e moni mai wha maoni lava upu o le fionga le tua. E mawhai fo i ona tātou wa ai ma tātou mana tunatu iai le nea fiafi. Upu o le whaisalamu. O le atua o ia lava na te tausia le wha maoni e wha wawau. O lona wha maoni le nā o mawhai e fo i ona tātou wha iwina. Ki ute mga luengo le nei asa. Te tonu e le aise tala i popole pe wha ato tu wale nei o tātou loto. O na tātou sulaina leo lona alofa ma lona angali lei. Awa e le mawhai lava e se upu o se ngangana po se whamtalanga. O na sulaina le alofa o le atua ma lona angali lei. Ua tele lava lea mo ona tangata. Fia ne fiafi e faafeiloaiga atu ma faatalofa atu. E ala fo'i i le tātou porkalame o sauniga afiafi e pei ona tātou masani ai. Faafeiloaiga atu i le taʻitaʻi aoao o le galuega asfitu sa moa tutoʻatasi o le toe afio mai Pastor Willie ma le falitua iā tiana. Ai maise le laulau afono i le susu i le sunga i le au tusi ma le falitua. Susu fo'i i le sunga i le te oloa ma le falitua. E o lava i le maave ese o le ngaluenga asfitu sa moa tutoʻatasi i mata ngaluenga e fia. Ma i lava i ona tumutumu maunga. E o lava i ona auwai maunga. Faafeiloaiga atu ma fiafia e faatalofa atu isi o tātou atu nuu sa moa o loo mawhai o na tātou maua ma futanga o mawhai fo'i o na tātou tāpua i whaatasi e tusa fo'i o le nei sauninga le nea fiafi. Ia fo'i le vi inga i le atua ma ia te ia pēr le vi inga nei ma so umalawa. Amene. O la e whaafunga i le pese ua saunia le au whai pese e tatala ina i le tātou sauninga le nea fiafi. Bye.
ina le tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. A o maumalia tu fo'i le malamalama o le nei aso. A o whaiuina fo'i tiute ma whaivalofi lima sa ngāru lue ai ma puno wai ai lau whanau. Lea ua mātou whaiuina i le manui ai loa au tausi ma loa au leo leo. Le fo'a mātou mafuta ma Faafeiloaiga lunga o penga te whailangi. Ai maisi o le porkalame o lotu a fiafi e pe o na mātou masani ai. O le mātou taulanga si i lea i lunga o lau fio. Mātou te moli atu ai le whaafitai. O le vi inga ma le whaamanu i lau fio. Ina ia vi ia i pea lau lau suafa. Si tia atu le mea whai ngā ruenga vai ma le whaatau waa i loa au. Whao ngā mai le tua e ale le mana o lau fio. E ma whai ona mātou whaalongo ma o ina i pea i mātou i le tāua ma le loloto o au fionga. E ma whai ona mātou mālosi. Ma whai ona mātou wola e au auna tau tua pea lau fina ngalo. Si o i le aso e tia fio mai ai. Pamanuia mai ona o Yesu. Amen. Ua whaautuina se whiau o le nei fiafi. Ia leo ina lo fale. E lua ni tusi ua mawaina i whai upu. E ma whai ona fisosoani i le autu o le whiau. Tusi mua e maua le luka o lona ta upo e sfutasi au lona whai upu e lua sfutasi ma le lua sfu ma le lua. A leo ina e tangata malosi ma lana upenga lona fale. Ona saunga le mua i lea o ana mea. Ai a whai e oso atu ia te ia le tasi e sili lona malosi ia te ia. Ua manu malo i ai. Ona whawa i lea o lana upenga uma na ia whaatua tua i ai. Ma tufa i ana mea na whao. Ma te e sfurulua lona whai upu e lua sfurmareiva. E ma whai whaapewhea se tasi o na uatu i le fale o le tangata malosi. Ma vete ana mea. Se ia mua i fusfusia le tangata malosi i le vete ai lona fale. O nai whai upu ia o lo o maua mai ai ma tu whaatasi ai le autu. Ma whaautu ina ai. Ia leo ina lo fale. Pamaia fetalai ngā Yesu po Yesu lea fetalai. E ma whai whaapewhea se tasi o na uru atu i le fale o le tangata malosi. Awa a leo ina i tangata malosi malana upenga. E saunga le mua na mea. Ai a whai e oso atu ia te ia le tasi e sili. Lona malosi ia te ia. Ua manu malo. Pe whaato i laloina. O na whawa i lea o lana upenga. Na whaatua tua iai. Ma tufa i ana mea. O te leo tau tala i se fale tino. A le whiau o lo tau tala po le whitalai ngā Yesu. O lo tau tala i le mawhau po o lo fina ngalo. O lo tau tala i le tangata i tutonu. O ira lea e tau whai Yesu e tau mai e te tau o na tātou marolosi. Ma tau whai Yesu ina ia a o ina i tātou malana whiau. Lea e whaamanatu ia te i tātou. Ia tuu i o tātou mawhauwhau, ma teu i o tātou mawhauwhau. E marolosi fo i le whanau a le tua. Ma ua mai ai le formula o le ola manu malo. O le soifuanga i te tauna soifua ai whanau a le tua. A marolosi tangata o le kalesia. E manu malo fo i le pumoni a le tua. Mana fo e te iloa e malosi fo i satani ia. O satani na mua iai. O satani na iai le langi. O satani fo i na whaia i maata ua. A iai fo i le mea e iloa satani. E iloa satani e mawhai.
ona malolosi le whanau le atua, awa e malamalama satani, i le upumoni, ma le tuspaia, ma le fina ngalo le atua. E malosi Yesu ya satani. O le mena e iloa e satani. O le au foi le nā la e malamalama i le afiafiri nei. I le mafua anga, e mafua ai ona maua e tātou le malosi. O le mana onga foi le nā o Yesu, ia iloa mai e satani, mava ai mai satani, e malolosi le whanau a le atua. Le wha ni mana onga o le whiau mo i tātou. O le mana onga mua mua, le mana o Yesu ia tātou malolosi. Mo le mana onga lona lua, e fia sila Yesu po o hani mea, e ala i whiau, o hani mea i tutono o tātou fale. Mana onga lona tolu, ia e leo i lo fale. Male, mana onga muli, ia whaongaina upenga, wa au mai e le atua e leo ina i o tātou fale. Lela e sila, ele awala, ma tātou wa ai pe fea, na tātou maua le malosi, lea e mana o Yesu, ia maua e tātou, ina ia tātou malolosi ai, e sili atu ai lo le malosi o satani. Ai whaitau ina le tusi o Ioane mua lona ta upwes, Ioane mua lona whai upwes fun malelua. Whamai au i lātou uma na talia o ia ma whaatua i lona swafa. Na ia awatu i ai o lea manuia, ia vea i lātou ma whanau a le atua. O le amatanga o le malosi, o le avea o oe matali i ma fine o le atua. Ai whapewhea na avea i tātou ma fine matali o le atua, ia e talia ina Yesu, malona suafa, o ele ai seisi suafa, i lunga po le lalo langi le nei, lalo ifo o le la. Ua na o le suafa o Yesu, le suafa ua whaola ina i tātou. O na avea leo i tātou ma whanau. Ma o mai e le manuia lea e mana o le atua e o mai. O le manuia, ua avea i tātou ma whanau le atua, ma suia ai le vai. Suia ai le malosi i titi. Ma avea ma malosi sili. O le malosi mai le atua. Le mo le mau. Ia le apostolo le tusi Kolose. Kolose alon ta upu mua alon na whaiupu e sifu malelua. Ia wha malosia o tau i le malosi umalava. E tusa malona malosi ua sili. E ui le ono sai umalava. Ma le wha atoa ma le fia. So se tangata e talia ina Yesu. O le tangata le na ua avea matali i mafine. Ai o le mea lofa, ua au mai e le atua le malosi. Le malosi e tau e le tuspa i o le malosi sili lona winga. E te tau o na sili atu. Po ua avea le malosi le na o le malosi o Yesu. Ua avea ma malosi o tātou. Ua sili atu i lo le malosi o satani. Na mai lo leo le avo i o le fesili. O ani mea o ilo fale. O a mea o i o tātou fale. O a mea tā ua lea i tutonu o tātou fale. E mafua ai na leo. E le fia atai ke satani ni fale e le aini mea tā ua. Ma le mea moni, ma le wha maoni le na. E le to e oso fa ia e satani ni fale. Ua pule ai ia. Ma avea maona fale. E su e satani fale e tele ai mea tāua. O fea mawai fale e tele ai mea tāua. O fale o whanau o le atua, po o tangata o le atua. A o le oa la le ia te i tātou. Le oa le nā le tutonu ia te i tātou. Le tutonu o tātou fale. Le ai mana o Yesu e leo. O lana whaola tanga. Ua whaola ina i tātou. O le wha moe. O le wha moe i le ola e wha wau. A le wha moe le na. Ua au mai eile upu moni.
o Yesu le upumoni, o le tusipa ia le upumoni, o le tula fono fo ia le tua le upumoni. O mena le e mana o Yesu e te uina, ma avea ma aloa tāua i tutonu o tātou tangata. A o tātou whaatari atu i le wha moe moe. Mo moko ni tolo mta upes lima o lona whai upes mreiva. Fa mai le apostolo, a whai e ngata i le lalolangi, a whai e ngata i le nei o langa mea tātou te wha moe moe ai a keriso. Ua sili lo tātou maa laia i tangata o malava. Ai se ai sili ai lo tātou maa laia. Ona, o le oa leo au mai, e le atua ia te i tātou. O le oa e le ngata i le lalolangi le nei, a e o atu lava i le ola e whaavau. Filipe tolu luas frutasi. A wā o lo tātou moni ua i le langi lea. O lo whaataritali mai ai tātou i le whaola. O le alii o Yesu ke wiso. O le whaamoe moe o le kalesia le tua. O le whaamoe moe o whanaua le tua. O le whaamoe moe o i lātou natalia ina Yesu. Ma lona swafa. Ma whaatua tua ma taritonu iai. O le ola e whaavau. O le vaenga lona lua o le whiau. Ia tu inatu oe ia Yesu. Aua le tu inatu ia Satani. E feso e whawhai upo e losu mal fitu whai mai aua fo ina i tu inatu e au tau se mea e mautu ai le ti Apollo. Wailoe le ti Apollo ma va ai mai le ti Apollo whanau le tua. Ai mai tauina mai la le mea tāua lea i whai upo o le tātou mau i le neia fiafi. Whai mai se ia sai tia o le tangata malosi. E leo sofa ia e whai mai se ia mua i sai tia o ia. O na whao ai leo ana mea. A ona i loa mai e Satani whanau a le tua. Ua le saula Satani e attack pe o sofai. A ua sau sai Satani mana mai lei. Mana whaasese po ana tonga fiti. Ina ia mawhai o na tātou tō sina iai. A ola na tātou tō sina iai. O le mele e whaamatala i e tuspa ia. Awane i tu ina atu. E o ai sina whasi mea o lo loto. E o ai sina whasi pito o lo loto. Awane i tu ina atu ia Satani. Awa o le whasi pito le na. E mau ai tātou e Satani. Lela wa ai i le whamatalanga Yesu. Ioane se fulu alona whai upo se fulu. O Satani. O le ngaoi. E le ai se tasi mea e sawai na ona ia ngaoi. Mawhasi. Mawhau matia. Pau ale na o le mea e mana o ai Satani. Sina whasi loto i tātou. A ona maua le mea na. E whai ngofia e Satani na ngaoi. Whai ngofia e Satani na fasi. Whai ngofia e Satani na whaumatia i tātou. O ar mena le mana o ai Satani le whanau le tua. E le mana o Satani tātou te maua le ola e whauwau. A ia tātou whano whatasi ma ia. Ar mana onga o Yesu. Malife au. A le tua. Po le fionga le tua. Wa o sau ina ia lātou maua le ola, Yesu, ia maua atili ai lava. Na maliu Yesu, ina ia au mai a te i tātou le whaolatanga, lea o e iai tono le ekalesia, ma le upumoni. A le ola lena, e o atu lona taun unga i le langi ma le ola e whaavau. Roma sulu ono, whaiupo e sulu ma le tolu. Aua foi nei tu ina atu au tau tino i le angasala e whai maupenga a le ami o le anga. Ai au tau tu ina atu au tau i le atua e pei o ua ola na i uoti. Ma ia tu ina atu au tau tino i le atua e whai maupenga a le ami o tonu. A ona maua i tātou pe a ona e whatangaina i tā oe tu ina atu i a Satani. Ona whao ngā lea o i tātou, whao ngā o tātou tino pe o le fionga le tua po le upa le tua, e whao ngā e Satani maupenga.
O upenga e whaaleanga i le upumoni. O upenga e whaiwhai i le upumoni. O upenga e te le tali tonu ai le upumoni. Ma upenga e whaongaina e whaaliliu ese ai nisi mai le upumoni. Le mana onga le nā Satani ina ia whai oe, whai tātou, pe a ona tu ina atu ia te ia Satani lea. E mana oe whai ma upenga. A upenga o le tino. E ma whai ona whaonga e Satani lau fufonga. A ofo ilana e sau noa ma e tautala, e lo atu o sau noanga, e amai ai upu a Satani. E mawhai ona whaonga e Satani o tātou mata. E mawhai ai ona e vava aileanga i to tonu o le ekalesia. Ma e vava aileanga i lesi o uso a tangata. Ma le mawhai ai e lesi tangata ona ia sa ili le tua. Ma ia maua le upumoni. Ina ua whaonga ina o e Satani po o tātou mata e Satani a vea maupenga. E mawhai fo ina whaonga e Satani o tātou lima. E mawhai na whaonga e Satani o tātou lima. E leta tau, e whai ai mea e leta tau. Mani fina ngalo le atua o vai. Tātou te sawa vali ai. I ala e leta tau ona fina ngalo ai le atua. Ai ao ona tu ina atu ia Yesu. Le kalesia i le fiafine. Ao ona tu ina atu ia Yesu ma tu ina atu i le atua. Ona avea lea o i tātou. E le ngata o whanau le atua. Ai avea i tātou ma upenga le atua. Wa upenga e avea i le upumoni. Wa upenga e li ua i tangata i le atua. Wa upenga e te saunoa atu ma whaolaina ai. Tangata e whaanongolongo iai. Wa upenga e te ngalue ai ma e au auna ai. Ma whai ai mele lei. I to tonu o le kalesia le atua. Ma vi ia ai le atua. Atu ina atu tātou ia Satani. E whaonga oe Satani. Ai atu ina atu foi oe ia Yesu. E whaonga ina oe Yesu mō lana ngā luenga. Ale, whiau o le whiawhiri nei. Ma le mana onga o le whiau le whiawhiri nei. A whai o tau whaonga oe Satani. Te mana o ia e maua le malosi. Ia e liua whaamaoni. Ma tu ina atu moni oe ia Yesu. Ai se i au mai e Yesu le malosi. E wha ofu ina ai ma wha atu atoa ina ai oe. Ina ia avea oe ma tali i moni. Ma whawhine moni o le atua. O le vaenga lona tolu. O le whiau. Tātou te manu ma lo whaatasi ma Yesu. Whalingo lon ta upe sfurulua au lona whi upe sumartasi. A ua lātou manu ma lo ia te ia ona o le toto o le tamai mamoe. Ma le upua la lātou mau. Ua lātou le whaapelpeleina fo i lo lātou ola. Ua o i le oti. O le ola manu malo. O le matua whaataua ina. O le toto o Yesu ke wiso. Na fufulu ina ai ma wha lanu ina ai tātou. Mailo tātou o langa angasala. Le ai mafua ai na tātou ola manu malo. O le tāua o le toto. Ma le sitia ina o le toto o Yesu ke wiso. Ua avea matau langa ia te tātou. O le ola manu malo. O lou tu mau. Ma lou tari tonu. Ma le whangaina o i tātou. I le upu o le afionga le atua. Upu o le mau. E le whaaseina i Satani. E le tōsina ngō fia i tonga fiti a Satani. Ai loa le upumoni. Ma le fina ngalo le atua. Roa mai walu. Whai upa e tōru sumatasi o le nei se asa tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai i ai tātou. Whai upa e tōru sumarifitu. A ua tātou manu maloa i nei mea o malawa. Ona o ia ua lofa mai a te i tātou. Whamai lole mātai o e lusu whawhai upo e whāsuma leono.
Amu ia lea auna, pe a saulo na li e maua oia, o loo whaapea o na whai. O le mana onga le whiau le fiafi nei. Le nuu o le atua ma le whanaua le atua, leo lo fale. Se ia o le aso e a fio ma ia Yesu. O na whamai leo Yesu, amu ia lea au auna. Aisia, e le mawhai o na manu malo mai sa tani. A o tangata ua soifua i se soifuanga manu malo. O tangata e leo ina lo lato fale tutonu, ma lo lato tangata tutonu, ina ia aua ne i whaatama ia e satani. O na whamai leo le whaamu ia, ma le whiau lea e manao le tua tau mai a te i tātou, o le whaamu ia i le au auna, e leo ina lo na fale. O le whaamu ia i le au auna, e soifua manu malo i le laulangi. O le whaamu ia i tangata sa malolosi i whaaleanganga. E tau e taua i le vao sa tani mana au, ma tau e taua o le upumoni. O le whaamu ia i tangata whaamaoni i lo lato vā ma lo lato atua. A vea le fionga le atua i le nea fiafi. E pai atu ma toe whaamanatu atu. E malolosi le whanaua le atua. E mawhai le whanaua le atua. O na te atu i a satani maana whaososonga, maana au, maana mailei. E mawhai le whanaua le atua. O na soifua manu malo. Se i o le aso e a fio mai a Yesu. Ma avena e tātou i le ola e whauvau. Ua saunia i le atua mo lana whanau. O e mātata watu. Ma e au na ia te ia. Ia vi ia Yesu le ne fiafi. Amen. Lea o whaiu i le tātou te talo. Whaftai tele ta mai lau fionga i le ne fiafi. O lau fionga lawa o le upo le ola. O lau fionga e a o ma whaamalosi. Ma whailoa mai ate i mātou lau fina ngalo. Ia avea pea i mātou ma tangata i soifua manu malo. Se i o le tae ao e te afio mai ai. Vi ia lava oe. Vi ia awa fionga wa mātou whaalongu iai. O awa fionga ia e te manao e whailoa mo i mātou. Whamanuia ta mā i lau ngā luenga. Ai maisi o le mātou mafutanga le ne fiafi. Mai lava i lau e ka le sia ao. E o lava i ainga mauo o lo mawhai o na mātou mafuta fatasi. Mātou te o atu e tāpo i atu i ate oe. Ia tu mau, ia tulimuri awina. Ia tausia pea i mātou. E le manuia o lau fio. O au whaamanuianga fo i le atua. Ia whaape nao na tu mau pea i lunga o lau whanau. Whaamangalo le whaatau waa ma le vai o tangata. A ia fo i atu le vi inga i lo lava suafa. Nei se yo o le whaavavau. Amen. Oh,